कग्लबनि मुं दुरपदी सैनाय नन्दकुमार देबबर्मा आं दुरपदी मोतायनि हरा आजायनाय कृष्णनि हानखनै कृष्णा बआनि मुं बसाय खरकबाति नुखुंमा संजानाय आंनो पान्चालि आनि bo tongmani kha bisingni kok nukmani imang kisasu muchungma chashmai hamjakmani chela kubun buri rokni haino kuchugo khachijak kitingjak yamphra besatui Arjun ani mokolo kogui ano mannani muchungkhe tama bo kochagui thangka ani basaktui shawi manya shakti karui sundruma bai ang kelikha ani shak bokha phiaba ani shago yak bokha tei khorok sachela ধর্মনি সাজেলা বিনিমুং ওয়াইসা বাইনো তেলাকার কথর হাই কচাং তৈ উঙै থাঙ্কা খোমবানি থুয়াम রাকসাউই রানসাউই मा tongkha आं गोमावै थांखा खोकनि क उलो tei kaisa salo भरत बसंनि नखुंनि हामजुकनो दागारै सप्रेउई तलाङै थांखा लुकुरकनि बसkango दुःशासन abobo tei khorok sachela kebuni kokhnaya bokhak gothang tongmung sitra bisingo khairokma kwrui mokhang narokna rungya burirokni yakchabui koimani khnaya surima khnaya yak yakung rommani khakaya kirima singsa sumsok koboljak duryodhon bai ayung shokuni chirigei munimani yakshi yagrani nongkhorei phaikha chibukni mokol rok ani rikhengjak bwsakni bwkhak juwa thwngwi mechenjak ani khorok ba bwsai song khorok kongjak mokhang kongjak chuchu bhishmo mokol nukia apha dhritarashtra ama kunti bai ama gandhari ha naikhlaijak siring siring khe nasigui tongo rangchak richak thepajak nuyungma bahaike satokjak burirok lukurokni bwskango wansukha baithangno khenge rewano khaklap chirigei sawano chamundi kosom mahai baithangni yak baitanei baithangni totra baithangno nungaro thei tlak tlak kobor hai chirigei sraiei thapla khlaiye nukuru bosongno khoktui musubui kobon rui rohorano raidarok kheche nungui waisa kholobo khaklap waisa mokhang tei waisa bwjang bwsak mukumui takhuk okrano simi ma ringkha ojorao nung boro thangka Krishna biyang tongui kha jotoni elem kwrung sak somplik sumuitam kwrung phaijadi talika hamyanini hanokno muthang phaijadi aproni simi khaju khaya ang khanai khengsari tongo thamchi sajak bana hai norok bo haino khlaidi hayungni satokjak burirok kobon rui manja sak dusshason sungni simalungni pola हामबाय